Tere tulemast, olen Raido Puust ja selles videos me räägime lähemalt projekti haldusest või õigem oleks öelda siis projekti halduse töövahenditest ja seda siis AutoCAD-i baasi. Me kõik oleme harjunud käes hoidma või vähemasti enamus meist mingit projektdokumentatsiooni paperkujul. See paperdokumentatsioon on ju mingi organiseeritud lehte kogum, siin on nimetatud peatükid, peatükk kui lehegrupp, lehegrupp kui näiteks arhitektuurne osa mingist projektist, aga võib-olla hoopis ventilatsioon või küttevent, vesikanal, konstruktsioon ja nii edasi. Ehk siis meil on üks projekt, paberihunnik, mis on omakorda jaotatud sellisteks väiksemateks gruppideks. Ja lisaks sellele on sellel projektdokumentatsioonil ka ju sisukord. Meie eesmärk olekski saada nüüd sellel paperkujul projekti peegeldus arvutis. Ja seda mitte lihtsalt nüüd Windows Exploreris kataloogide kujul, et üks kataloog, üks grupp jooniseid, vaid pigem siis juba käed tarkvara vahendeid ära kasutades. Nüüd ma mainisin lehegrupp. Nüüd kui me mõtleme niivisi, et see lehegruppide kogum või lehegruppide haldus, ehk siis arhitektuurset jooniste haldamine ja küttevent jooniste haldamine ja nii edasi, seda võibki siis nimetada kui et lehegruppide haldamine, ehk inglise keeles sheet set kui lehegrupp ja manage või siis managing kui haldamine. Ja miks me seda siis teha soovime, et meil oleks käed tarkvaras juba selline peegeldus, on ikka see pärast, et me tänasel päeval üsna tihti saadame projekte välja lihtsalt digitaalsel kujul. Ehk siis on ta siis mingi eelversioon, aga see sama, mis meil on kaustikutesse või siis klambrite vahele pantud, et me tahaks, et meil oleks üks ühele koopia ka digitaalsel kujul, et me saaksime tõmmata paraleele ja oleks sellepi lihtsam oma jooniselt hallata mis tahes vormis või vormingus. Ja mis on muud kui, et pöörame pilgud siis ekraanile ja vaatame, mis töövahendeid AutoCAD selleks pakub. AutoCADis projekti keskkond kannab nimetust Sheet Set Manager. Selle töövahendi me leiame paanilt View ja seejärel siit me leiamegi Sheet Set Manager. Nüüd vaikimisi, kui see avada, siis mõistagi meil ei ole mitte ühtegi projekti aktiivselt või siis avatud. Selleks me peame selle projekti looma. Ja projekti loomine käib siit ülevalt Open New Sheet Set. Aga enne kui me selle nii jõuame, oleks mõistlik vast vaadata, milline üks projekt siin Sheet Set Manageris võiks välja näha. Selleks ma klikin Open ja seejärel otsin välja ühe olemasoleva projekti. No see projekti ole mõistagi nüüd terviklik, ehk siis seal ei ole kõiki jooniseid, kuid ta annab siis esmase mulje, milline see projekti jooniste kogum nüüd siin välja võiks näha. Nagu me näeme, ma avan siin nüüd omaette failiaiendi, milleks on TST, see on siis Sheet Set failiaiend, mis siis haldab või hoiab endas nüüd jooniste korrapärast struktuuri. Kui see avada, siis ma näen, et mul on siin mingid kataloogid või siis ütleme peatükid. Need peatükid ongi siis nimetatud lehegrupid, et me oleme harjunud projekte välja andma siis selliselt, et on alamstruktuur, näiteks arhitektuursed joonised, konstruktsioonid, küte ja ventilatsioon, veevarustus ja kanalisatsioon, elektri- ja nõrgvoolupaigaldised, tuleohutus, energiatõhusus ja siis ka mingi üldine kataloog või struktuur, kuhu alla me koondame võib-olla siis enda projektis olevate lehtede sisukorra ja võib-olla veel mingid lisainfot, on ta siis seletuskiri või mis tahes. Nüüd see Sheet Set Manager eeldab seda, et meie oma joonistes kasutame layoute ehk siis paberiruumi. No mul on siin näha ka üks täiesti tühi joonis lahti, mis sellesse projekti koosseisu ei kuulu. Ja siin on siis mudeliruum, on paberiruumid, on layout 1 ja layout 2. Teisi sõnu, kui ma läbi selle keskkonna Sheet Set Manageri avan mingi joonise, näiteks Sheet and Sheet Set Fields, teen topperklõpsu siin, siis alati avatakse mulle see joonis mingilt kindlalt layoutilt või siis paberiruumi vaatelt. Nüüd juhul kui minu joonises, TVG joonises, on kasutusel mitu layouti, siin ma näen, et on ainult üks, siis need layoutid oleksid ka siin nimekirjas meil mitme erineva reana. Ja seda sõltumata nüüd asjaolust, kas ma nüüd joonisega töötan mudeliruumis või paberiruumis, kas ma salvestan selle joonise nüüd mudeliruumis viimati või paberiruumis, see projekti keskkond Sheet Set Manager avab selle joonise alati mul selle joonise paberiruumi vaatelt.
Nii et kui ma paneksingi praegusel joonise kinni, salvestan save ja panen ristist kinni, paneme tähele seda, et ma salvestan selle mudeliruumi vaatelt. Tavaliselt jätab AutoCAD meelde selle, milliselt vaatelt ma joonise salvestan. Kuid siin nüüd, kui ma uuesti avan selle joonise, selle sama joonise, topelt klõps, siis see joonis kuvatakse mulle endiselt jälle sellelt samalt layouti paanilt. Konkreetne leht ja konkreetne vaade, mis mul siis AutoCAD näitab. See on nüüd üks selle positiivne külg. Tahan töötada mingi konkreetse vaatega või layoutiga, siis klik sellel ja avatakse mulle see. Ma võin korraga avada mõistagi mitu erinevat joonist ja töötada erinevate joonistega. No näiteks kui ma võtan siit sisukord, topelt klõps, siis on mul siin teise suurusega paperileht. Aga endiselt kui ma vaatan kas või tarkvara ülemisele ribale, siis siin on avatud konkreetne TVG joonis. Ja selles TVG joonises leitakse siis meil üks layout nimega sisukord, nii et ma panen ka tähele seda, et siin need kattuvad, need nimetused, sisukord ja sisukord. Nüüd see Sheetset Manager võimaldab meil paika panna terve rea erinevaid seadeid. No kas või üks lihtne näide on see, et meil siin kuvatakse selle paberiruumi nimetust, sisukord, ja siin all on ka layout sisukord. Aga paneme ka tähele ka seda, et siin on veel lisaks kasutusele number. Seda numbrit me nimetame siis lehenumbriks. Mõistagi ühes konkreetses projektis võib olla neid lehti kümneid kui mitte sadu ja iga leht kannab siis enda unikaalset numbrit. Kui ma avan nüüd näiteks siin joonise näidiskirja nurgad, siis selle projekti halduse üks olulisi osasid on ka kirjanurgad ja selles kirjanurgas sisalduv info. Kirjanurkasid võib teha väga erineval moel. No näiteks siin on mul kolm erinevat varianti. Paljud meist on kasutanud kirjanurka viisil, mis on näidatud siin ülemises sektsioonis. Ja see väljendub selles, et kui ma teen näiteks topeltklõpsusel kirjanurgal, siis ma saan redigeerida selles kirjanurgas olevaid attribuute. Attribuut kui lihtsalt mingis lahtris koha hoidja. Ja seejärel ma saan anda sellele attribuutile selles lahtris mingi väärtuse. No näiteks on siin attribuut paan ja oletame, et selle projektiga tegeleb insener 2. No olen mina ise. Panen enda nime siia eesnime tähega lihtsalt ja okei. Siis ma näen, et kirjanurka ilmub nüüd vastavasse kohta sisse vastav tekst. Samas näen ma ka seda, et osad väljad on siin hallil taustal. See nüüd tähendab seda, et see info on automaatne ja see info loetakse siis kas näiteks faililt või näiteks projekti halduskeskkonnast, milleks on siis Sheetset Manager. Sellel projektil, nagu ma näen, on siin üleval ka nimetus, projekt mall, no selline üldine nimetus hetkel, aga kui ma teen sellel parema klõpsu ja võtan properties, siis ma näen, et siin on terve rida parameetrid, mida ma saan määrata. Ja see pluss selle juures on nüüd, et juhul kui seda infot, mida ma siin projekti üldtasemel määran, kasutatakse erinevatel paberilehtedel, veel kord neid lehti võib olla kümned ja sadu, siis kõikides kirjanurkades on meil üks ja see sama info. No näiteks kui ma võtan siin tellija ja mul on pandud siin maanteeamet, aga panen võib-olla siia riigi kinnisvara näiteks ja seejärel klikin OK ja nüüd lihtsalt joonist uuendan, näiteks RE-ga või salvestan, panen hetkel RE ja Enter, siis ma näen, et vastavates lahtrites see väärtus muutub, ehk siis see info päritakse nüüd konkreetselt projekti keskkonna väljalt. Nii et see ülemine kirjanurk sisaldab nii nimetatud automaatsed väljasid, mis on sellised hallil taustal ja mida AutoCADis nimetatakse siis field ja lisaks sellele ka attribuute. Ja need attribuudid on tehtud insert paani pealt ja define attributes käsuga. Nüüd kui me liigume allapoole, siis see kirjanurk on nüüd üsna sarnane selle ülemisele. Ainsa erinevusega, et me näeme, et siin on neid hallisid väljasid ehk siis automaatsed parameetreid oluliselt rohkem. Ma olen selle kirjanurga defineeritud nii, et enamus infot võetakse just sellest projekti keskkonnast ehk siis Sheetset Managerist. Ja kui ma teen nüüd uuesti siin projekt malli peal parema klõpsu ja võtan properties, siis vaatame korraks, mis parameetrid siin näha on. No näiteks projekti number, project number ja see number on siin kirjanurga lahtris täiesti olemas. Tellijat me juba vaatasime, tellija, riigi kinnisvara. Lisaks objekt, Sheetset Manager, seda selles kirjanurgas ei ole. Lehtede arv 50, lehti, täiesti sektsioon olemas 50, kui ma näiteks panen siin 45 ja mõne hetke pärast vaatame ka muudatust. Ja lisaks on siin ka project control, nii et see project numberit me juba vaatasime, project name AutoCAD edasi jõudnutele, on projekt täiesti olemas info jällegi ja project phase, näiteks eelprojekt, võib-olla panen nüüd siia sõna tööprojekt.
Okei, okay. Project Milestone'i väärtust ma oma kirjanurgas ei kasuta. Ja seejärel klikin jällegi okei, okay. Siis ma näen, et osa infot muudetakse koheselt, kui ma panen jälle RE. Mul nüüd tuleb siin staadium, tööprojekt, skaalaväärtust ma ei ole pannud. Lehenumber on see 02, ehk siis see tuleb siit nüüd näidiskirjanurgad. Ja. Kui ma näiteks tahan nüüd panna sellisele lehele iseloomulike parameetreid, siis ma teen seda nüüd konkreetse lehe peal ja parem lõps. Ehk siis on projekti ülesed parameetrid, mis on absoluutselt kõikides kirjanurkades samad, noh, projekti nimetus ja projekti staadium, project phase, tellija kindlasti on üks ja sama. Aga samas on ühes kirjanurgas ka sellist infot, mis on spetsiifiline ainult konkreetse lehe tarvis. Ja selle jaoks ma teen nüüd selle lehe pealkirja peal parema klõpsu ja võtan seed properties. Ja ma näen, et mul avaneb natukse teine pilt. Siin ma näen infot lehe pealkiri, sheet title. Seda välja ma kasutan joonise pealkirjana, näidis kirjanurgad. Sheet number on 02. Seda ma kasutan siin lehtkastis. Ja lisaks on mul defineeritud siin veel terve rida nii nimetud kasutajapõhised või custom parameetreid. Joonise mõõtkava, kui ma seda konkreetselt lehte kasutan näiteks joonise 100 esitamiseks, siis ma panen siia 100 ja näiteks kontrollis panen jällegi siia võibolla enda nime ja panen ka siia kuupäeva. Ülejäänud väärtused ei hakka hetkel sisestama, panen OK ja jällegi panen RE, siis ma näen, et see info uueneb vastavates lahtrites nüüd. Täpselt seal, kus ta ilmuma peab. Nüüd selles kirjanurgas me näeme, et meil on ka ülemine sektsioon. Ja see ülemine sektsioon on selleks, et kui konkreetses projekti osas on tehtud muudatusi. Kui selles alumises tabelis pole mitte ühtegi attribuudil põhinevat väärtust, vaid kõik need väärtused me näeme, et on hallil taustal ja seega automaatsed parameetrid ja tulenevad nad sheetset manageri dialoogist, siis ülemine osa on lahendatud attribuutidega. Nii et kui ma teen siin topelt klõpsu, siis ma näen siin ainult sellist puhast vaadet selles mõttes, et ainult see info, mis on selle tabeli jaoks mõeldud, seda ma sisestan ka selles tabelis. Ja panen näiteks, et muudatuse 1 kuupäev 02.03.2012 näiteks, see info ilmub kohe mul siia lahtrisse, nüüd teostas, panen siia näiteks jällegi enda nime, see info ilmub jällegi kohe siia lahtrisse ja muudatuse sisu, kirjutan lihtsalt märkused, tellija muutus ja okei. Okay. Nii et siin me näeme sellist kooslust kahest erinevast kirjanurga osast, üks mis kasutab siis puhtalt ainult automaatsid väärtuseid ja see ei ole blokiks tehtud ja teiselt poolt siis, mis on blokiks tehtud ja siin siis tulevad kasutusele attribuudi väärtused. Ja kui me nüüd liigume päris alla osse, siis me näeme siin ühte veelgi lihtsamat kirjanurka, nimetame seda siis selliseks kergemaks kirjanurgaks, kus on ainult oluline info. No näiteks on siin kaks projekteerija nime saame anda, mõlema puhul saame anda ka kuupäeva. Lisaks on siis, kes kontrollis, jällegi kuupäev, mõõtkava, me näeme joonise nimetus. Joonise number koosneb siin nüüd kahest osast, et kui ülemises kirjanurgas on mul tüüp ja lehenumber, siis siin on mul need asjad pantud kahe erineva väljaga. Et kui ma redigeerin jällegi seda konkreetset lehte, võtan properties ja ütlen, et category on VK ja seejärel OK ja panen RE, siis ma näen, et ühe kirjanurgas ilmub see siis siia eraldi lahtrisse VK joonis ja 02 ja siin on mul lihtsalt kombinatsioon kahest erinevast väljast. Ja paranduste koha pealt on lihtsalt märge, et see on siis kas esimene, teine, aga sellele parandusele ma ei anna siis juurde mitte mingit lisaselgitust, mida ma näiteks siin ülemise kirjanurga juures kasutan, et mida siis tehti. See on lihtsalt erinevad kirjanurgad, erinevad firmad kasutavad erinevad kirjanurkasid, mis on nende jaoks sobivam, et kui ma tahan siia näiteks seda paranduse numbrit panna, siis ma teen jällegi ikka selle konkreetse lehe peal parema klõpsu, võtan properties, siin on mul revision number ja panen näiteks, et parandus number 2, okei, ja seejärel RE jällegi ja see number ilmub siia. Okei, okay. Me oleme nüüd vaadanud põgusalt kirjanurkades olevat infot, aga kuidas siis seda infot ise nüüd siia lisada? Selleks, et ta mingis lahtris hakkab automaatselt kuvama siis meil näiteks projektkeskkonna infot või siis attribuudi põhist infot. Ma võtan uuesti lahti siin ühe joonise, mida me eelnevalt ka vaatasime, ja olen siia kokku kogunud nüüd selle projektkeskkonna sees olevad väljad, mida ma saan oma kirjanurgas vaikimisi kasutada. Need on alati olemas. Need kannavad siin täpselt sama nimetust, mis ka siis field dialoogis. Ehk siis mingi parameetri lisamiseks, mingisse lahtrisse või joonise osasse, ma kasutan insert paani pealt field nuppu ja seejärel kuvatakse mulle field dialoog. See field dialoog sisaldab erinevaid kategooriaid. Kui ma võtan siit hüpikmenüüst näiteks sheet set, siis see kuvab mulle nüüd need samad parameetrid, mis on mul toodud ka siia lehe peale. Ja need konkreetsed parameetrid, mida ma siit nüüd valin, no näiteks võtan ühe
current sheet number. Ma näen siin, juhul kui sellel lehel on antud ka juba number, ehk siis on projekti koosseisus, siis ma näen siin juba, mis on selle projekti number 01. Ja. Ma saan valida formaadi, no kuna see on number, siis siin need otseselt ei kehti. Jätan nanni peale ja seejärel OK. Ma saan iirega näidata nüüd selle asukoha. No loomulikult saan anda siis ka suuruse, näiteks suurus 8. Ja see väli hakkab siis muutuma automaatselt nüüd, kui seda muuta. Võtan properties, näiteks panen selle 0,5 peale, OK, salvestan või teen RE ja see väärtus muutub siin 0,5. Täpselt sama on ka teiste parameetritega. Et kõik need parameetrid muutuvad siin. Vaikimisi ma saan siis kasutada näiteks current sheet category parameetrit. Et paneme tähele seda, et need parameetrid jagunevad lehe parameetriteks, milleks on siis current sheet ja lehe gruppi, ehk siis current sheet set parameetriteks. Current sheet set parameetrid on siis need parameetrid, mis meil ühe projekti ulatuses on ühed ja samad. No nendeks on siis näiteks projekti staadium, projekti number, projekti nimetus, project name, lisaks ka mingi võib-olla kirjelduse väli ja ka projekti üldnimetus, current sheet set. Seda väärtust ma näen siis siin ülemisel tasemel projekt mail. Nüüd teiselt poolt on ka leheparameetrid ja need leheparameetrid on lehelt lehele muutuvad, on näiteks lehe number, current sheet number, on lehe pealkiri, current sheet title, on näiteks lehe kuuluvus, millisesse gruppi see kuulub, näiteks siin current sheet subset on üldine ja siin ma näen ka, et on üldine. Ja lisaks siis lehele on iseloomulik ka näiteks, et mingi konkreetne joonis on parandustasemel 1, võibolla mingi leht on number 2 all, et siis on võimalik ka lehele anda see revision number, mida me vaatasime eelnevalt, millal see parandus läbi viidi, revision date, näiteks current sheet issue purpose, mis eesmärgil on see leht väljastatud, description välja põhimõtteliselt ma võin kasutada ka milleks iganes, ma pean lihtsalt meeles pidama, et kui ma lahtrisse panen selle välja, siis ma pean kokku viima, et kui ma kirjutan description väljale mingi info, kui ma vaatan siin properties, on description väljale mingi info, et üldinfo, okei, ja seejärel uuendan seda lehte, siis kuvatakse jällegi mul siin konkreetses osas. Current sheet custom on nüüd see, mida ma kasutan selliste parameetrite defineerimiseks, mida vaikimisi mul ei näidata. Kui ma veel kord teen siin projekt malli peal parema klõpsu, võtan properties, siis ma näen, et mul need sektsioonid sheetset, project control, sheet creation, need kolm sektsiooni on alati olemas, kui ma teen siis sellel parema klõpsu. Nüüd sektsioonid sheet custom ja sektsioon sheet set custom, need parameetrid on mul endal juurde tekitatud ja neid ma siis kasutan projektis projekti ja neid ma kasutan kirjanurkades jällegi. Ja? Nii et kui ma jälle uue projekti loon, siis on ka need parameetrid mul jälle olemas, ma ei pea nagu uuesti defineerima nüüd hakkama, vaid koheselt seda infot jällegi kuvatakse mul õiges kohas. Ja neid parameetrid saan ma luua läbi Edit Custom Properties nuppu. Klikides siin Edit Custom Properties, kuvatakse mulle lisadealog, kus siis näidatakse, millised parameetrid olen ma loonud enda projektile. Ja need parameetrid võivad olla siis kuuluvad kas siis lehegrupile, sheet set, näiteks projekti kogulehted arv, näiteks objekt ja tellija on siis projekti ülesed parameetrid ja lisaks on mul siin siis joonise mõõtkava ja projekteerijad, see info on siis lehelt lehel erinev, seega kasutan ka siin seda kuuluvust sheet. Kui ma tahan uut parameetrit luua, ma kasutan nuppu add, kui ma tahan olemasolevat kustutada, kasutan nuppu delete, aga neid me vaatame siis mõne hetke pärast. Ja need parameetrid ilmuvad siis omaette sektsioonidesse, kui need ei ole defineeritud, ei näita see sektsioon mitte midagi. Ja paneme ka tähele seda, et kui seda dialoogi ma saan kuvada läbi projekti peatasemel ja parem klõps, nii et see on sheet set properties, ja kui ma teen nüüd näiteks mõne lehe joonisel parema klõpsu ja võtan properties, siis siin on sheet properties ja ka siin on see sama sektsioon, see sheet custom properties. Nii et sisuliselt siin ma määran ikkagi konkreetse lehe info, mis selles kirjanurgas tahan kuvada, kui ma lähen siia üldtasemele ja võtan properties ja isegi kui hakkaksin siia sheet custom lahtritesse väärtused panema, siis need ei avalda mõju, sellepärast, et veel kord, need parameetrid kuuluvad mingile konkreetsele lehele ja seda infot ei kopeerita automaatselt nüüd igale lehele. Sellisel juhul me räägime pigem lehegrupi parameetrist ja me defineerime selle lehegrupi parameetri, mitte siis leheparameetri, aga seda infot näidatakse siin, nii et meil on vähemasti olemas üldpilt ühe dialoogi näol, millised parameetreid me oma projekti tarvis oleme defineerinud ja millised veel ei ole. Välistab selle, et
me näiteks mingid parameetrid topelt hakkame defineerima, et just kui ei näe, aga tegelikult on ta meil olemas. Nii et veel kord cancel. Nüüd kui ma lähen uuesti tagasi näidiskirja nurga peale, siis nende parameetrite kasutamine sõltub nüüd selles siis, millisel kujul neid siia lisatakse. Need automaatsed parameetrid, näiteks selles alumises kirja nurgas, on veel kord lisatud mul täpselt selle sama field käsuga ja näiteks kui ma tahan simuleerida seda tellija lahtrit siin, siis selleks on mul nüüd vajalik sheetset custom. Nüüd need enda parameetrid ma saan valida siit hüpikmenüüst, võtan tellija, nii formaat on nanni peale jääb. Okei, ma panen siia lihtsalt selle lähedusse. Teksti suurus saan muuta vastavalt lahtri suurusele. Siin ma kasutan fonti 2.5, panen siis siin ka selle 2.5 peale ja enter. Ja tegemist on siis veel kord automaatselt muutuva väljaga, niisama lihtsalt defineeritav, kui ma peaksin muutma jällegi infot, kes on tellija uue projekti juures, okei, siis see muutub siin mõlemas lahtris. Ja? Nüüd teine variant on, et ma defineerin selle info attribuudina, nagu me nägime siis siin keskmise kirjanurga ülemises osas ja ka selles kõige ülemises kirjanurgas, kus enamus väärtused on attribuute. Attribuudi näite võib ka siis siia kõrvale teha. Ütlen insert paani pealt define attributes. Saan anda nüüd siis iseloomuliku ID või nimetuse sellele attribuudile, mis ei tohi siis kattuda mul. Nii et ühes blokis ei saa olla kaks ühe ja sama nimetusega attribuuti. Panen näiteks siia tellija. Nüüd prompt on näiteks sisesta tellija. Default väärtust hetkel ei pane. Saan panna teksti joondamise, nii et mul on siin terve rida eelnevaid sätted, neid ma ei hakka hetkel siin redigeerima. Teksti suurust ka mitte, panen lihtsalt okei ja panen jällegi selle väärtuse näiteks kuskile siia lähedusse. Näiteks siia, tellija. Nüüd see väärtus veel ei hakka muutuma. See väärtus peab kuuluma bloki sisse ja alles siis hakkab see muutuma. Eks siis kui ma lähen nüüd, nihutan selle korraks siin eemale ja defineerin nüüd selle bloki osana. Noh, mõistagi see blok võib sisaldada siis ka siin infot, et ta on mingis lahtris ja nii edasi. Lahtril on mingi suurus. Sellega me oleme vast kokku puutunud. Ja kui ma nüüd defineerin siin bloki, create block, panen nimetuseks siin test esialgu. Blokil on sisestuspunkt, select objects, valin nii selle graafika kui ka siis attribuudi, panen enter ja seejärel OK. Siis automaatselt kuvab mulle nüüd AutoCAD bloki koostamise hetkel dialoogi, kus ma näen siis selle attribuudi kirjeldust, mida see väli hakkab sisaldama. No panen näiteks siia jälle maanteamet, aga ma trükkin seda siia käsitsi, jah? Okei. Ja kui ma tahan seda väärtust nüüd muuta, siis ma teen selle topelt klõpsu ja ma näen seda sama sarnast dialoogi, mida ma nägin ka selles komplekses, selles keerukamas kirjanurgas juba, kus mul oli neid väärtused siin mitu erinevat rida, jah? Nii et see idee on täpselt sama, ma lihtsalt loon need attribuudid, panen paika erinevatesse lahtritesse, seejärel valin kogu selle osa, sektsiooni siin ja teen sellest ühe bloki. Nüüd kui me vaatame seda alumist osa, siis siin on nüüd selle projekti gruppi parameetrid ja võt neid me ei tohi blokki panna, sest nad ei hakka seal muutuma. Kui ma näiteks lähen selles alumise sektsiooni, kustutan selle siit segaduse vältimiseks ära, ma näen, et tegemist ei ole blokiga ja kui ma teen nüüd sellest bloki, sellest info siin, ja, siin ei ole mitte ühtegi attribuuti, pick point, parem nurk ja seejärel okei. Okay. Nüüd on tegemist AutoCADi blokiga, ma näen properties aken ütleb block reference. Kui ma nüüd aga muudaksin neid väärtuseid propertises, et näiteks jällegi riigi kinnisvara, okei, okay, ja uuendan joonist RE-ga või save, siis see väärtus ei muutu. Nii et ma ei tohi lisada selliselt neid automaatselt muutuvaid parameetrid bloki sisse. Nii et ta peab jääma nii, et tegemist ei ole blokiga. Mul on võimalus näiteks kasutada AutoCADis üsna mugavad töövahendid grupp. Ja gruppi juures on ka see plus, et ta on üks tervikobjekt nagu AutoCADi blok, aga mul on väga lihtne võimalik siin infot veel endiselt muuta või parandada. Noh, kirjanurk on küll defineeritud meil valmis, seda esitust ei muuda. Aga mul on võimalik parandusi teha, ilma, et ma seda peaks ära lõhkuma. Selleks ma kasutan siin nuppu Group Selection On-Off ja mul on võimalik neid parameetrid ühe kaupa siin valida. Kõiki parameetrid siis, jah? Nii staatilist, tavalist teksti kui ka siis neid automaatsid uuenevaid. Ja kui ma uuesti klikin nupul Group Selection, siis ma näen, et mul on nüüd see tervikobjekt, jah? Nii et ma ei tohi panna seda blokiks. Nüüd siin variandis on mul tehtud siis, et see alumine osa on jällegi grupp ja ülemine osa on blok, sest see sisaldab nüüd attribuutide infot. Nii et lihtsalt kaks erinevat lähenemisviid. Ja mõistagi, kui mul on tegemist gruppiga, ma saan gruppi ka nihutada tervikuna, et mitte siis kogemata näiteks mingit infot ja paigutus siit eemale tirida või eemale tõmmata.
See kirjanurk, millest me siin oleme nüüd rääkinud, on oluline sellepärast, et kui me selles projekti keskkonnas hakkame nüüd jooniseid looma, siis me saame selle joonise loomise hetkel määratleda ka paberi suuruse. Näiteks see uus loodav joonis, mis on näiteks arhitektuuri sektsiooni all, et see on võibolla A2 ja valime sellise paberi A2, mis meil on eelnevalt mallis defineeritud ja koheselt tuleb ka siis see sama täidetud struktuuriga kirjanurk, mis siis hakkab reageerima meil nendele parameetritele, mida me siin propertise aknas muudame. Ja? Nüüd kui me kasutaksime aga neid attribuute ja tõstaksime neid väärtuseid siis siia projekti keskkonda, mida me saame ka teha, siis mitte kõik parameetrid ei ole redigeeritavad selle projekti keskkonna läbi, vaid mõned parameetrid, mis on defineeritud kui attribuudid, tuleb siis absoluutselt igal lehel käsitsi defineerida või siis välja vahetada. Kasutades sellist ühtset kirjanurga stiili, nagu näiteks see alumine kirjanurk, kus kõik parameetrid tulevad meil projekti keskkonnast, ta võimaldab nagu seda infot näha ühes kohas jällegi ja muuta seda ka ühest kindlast kohast. Me oleme nüüdseks vaadanud, milline üks projekt välja näeb siin Sheets Manageris, et siin on struktuur, nimetud kataloogid või kategooriad. Seejärel iga kategooria all on meil siis üksikud joonised. Ja need joonised avanevad siis alati paberi ruumi pealt, mis siis vastab sellele nimetusele, mida me siin ka näeme. Kui me soovime nüüd aga ise projekti luua, kui me ei ole ju Sheetset Manageri eelnevalt kasutanud, siis tuleb see esmalt defineerida. Meie esimene projekt, nii et selleks ma siin hüpikmenüüs klikin New Sheet Set ja seejärel mul kaks põhimõttelist valikut. An example sheet set tähendab seda, et ma loon täiesti nullist või siis olemas oleva projekti baasil enda uue projekti, mis on siis tavaline valik, kui me alustame projekti loomist hetkel, kui see projekt meie firmasse näiteks jõuab. Kui teine valik on ka existing drawings, kus siis me saame luua selle projekt keskkonna olemas olevate jooniste baasil. Et no näiteks mina kasutan seda varianti siis, kui ma teen mingisugust ettekannet või ka näiteks siin selle video loomise hetkel ma tegin sellise vaikimisi lihtsa jooniste valdamise, et ma saan klikkida siin erinevaid joonised ja rääkida siis sellest temaatikast. Et meil on võimalik siis olemas olevate jooniste baasil luua see projekti struktuur. Aga jällegi see eeldab seda, et me kasutame layout. Veelkord, üldjuhul me kasutame seda an example sheet set, klikin seejärel next ja nüüd on mul võimalik valida, kas ma loon täiesti tühja new sheet set projekti, ehk siis ma näen ainult projekti nimetust ja struktuuri siin all ei ole, või kasutan olemas olevat projekti selleks, et luua nüüd uus projekt. No kui ma olen sarnast projekti juba loonud ja see sama sisukord ja jooniste jaotumine ja kategooriad kõik ühtivad, siis loomulikult mul on hoopis hõlpsam olemas oleva baasil see uus projekt ka teha. Ja? Siis mul on päris palju infot juba koheselt saadaval ja minu teha jääb ainult uute jooniste loomine. Hetkel võtan siit siis select a sheet set to use as an example ja võtan siit new sheet set. Nii et teen täiesti tühja projekti, klikin seejärel next. Nüüd saan anda sellele projektile nimetuse, näiteks et minu esimene projekt. Saan panna siia ka kirjelduse ja seejärel, kus kohas seda projekti hoitakse. See on see tavaline mingi projekti peakataloog, no näiteks Windows Exploreris. Teen siia kataloogi projekt 2012.02 ja seejärel valin selle kataloogi siit ja open. Nii et ma näen siin, et minu projekt asub kataloogis projekt 2012.02, kuhu tekitatakse nüüd see projekti alamstruktuur. Lisaks ma näen siin, et on create folder hierarchy based on subsets. Kui see linnuken on sees, see tähendab seda, et kui ma nüüd hakkan looma selles tühjas projektis neid kategooriaid, üldine arhitektuur ja konstruktsioon, siis siin loodud kategooriate baasil luuakse mulle ka kataloogid sellesse peakataloogi sisse. Nii et väga mugav. Lisaks on siin Sheetset Properties. Kui ma selle avan, ma näen, et mul on siin vaikimisi parameetrid, mis on alati olemas. On siis lehegrupi parameetrid, Sheetset, mis on siis projekti ülesed. Project Control samamoodi projekti ülesed, näiteks parameeter, mis ei muutu meil projekti siseselt, on nüüd projekti number. Lisaks ka projekti nimetus ja siin siis seda välja võib kasutada ka kui projekti nimetusena. Ja näiteks projekti staadium. Need kõik võin ma koheselt määratleda. Sellisel juhul, kui ma uue lehe loon, uue paberi lehe, siis seda infot kohe ka kirjanurgas näidatakse. Aga paneme näiteks tähele seda, et meil ei ole siin hetkel neid kasutajapõhiseid parameetreid, mida sai eelnevalt näidatud. Ja neid ei ole sellepärast siin, sest me teeme täiesti tühja uue projekti ja seetõttu neid kasutajaparameetrid üle ei kanta. No see on vaikimisi vaade, kui sa hakkad looma ja kasutama seda keskkonda selliselt. Ja, seetõttu sa pead looma need parameetrid. Nii et võtan Edit Custom Properties, dialoogis, Custom Properties, saan klikida nupul Add
ja seejärel panna näiteks siia tellija. Tellija on jällegi projekti ülene parameeter, ehk siis sheet set, nii et mis tahes lehel on see väärtus sama. Default value ma ei pane, panen OK ja see parameeter kuvatakse nüüd selles aknas siin. Võin panna näiteks ka ühe lehe parameetri, add, ja panen võibolla siia siis näiteks projekteerija ja see on nüüd lehe parameeter, sheet. Ja okei jällegi. Nii et siin ma näen siis neid erinevaid parameetrid. Kui ma seda parameetrit tahan parandada, siis ma pean kustutama selle ära, et ma ei saa seda väärtust siin muuta. Aga nüüd siis okei. Ja ma näen, et minu kasutajapõhised parameetrid kuvatakse koheselt ka siin dialoogis. Ja ma saan kohe panna näiteks siia väärtuse enda nime projekteerijana. Ja võibolla tellija on siis näiteks riigi kinnisvara. Ja seejärel okei. Nii et ma määratlen ära juba põhiparameetrid. Nüüd seejärel klikin nupul Next. Näidatakse mul üldiseid seadeid ja seejärel juba Finish. Ma näen, et mul on ainult ülemine struktuur, mul ei ole siin alumist hierarhiat, sellepärast, et uues projektis neid ei saagi olla. Kui ma vaatan nüüd Windows Explorerisse, siis on mul siin kataloog endiselt see projekt 2012-02. Kui ma selle sisse vaatan, siis siin on automaatselt olemas nüüd TST laiendiga fail. Vot see on see fail nüüd, mida me sisuliselt avame läbi Sheetset manageri. Ma klikin siin Open nuppu, jah. Et juhul, kui selline TST laiendiga fail leitakse mingist alamkataloogist, siis seda saan ka avada. Nii et iga projekt sisaldab ainult ühte TST nimelist faili. Ja see peab asuma siis projekti peakataloogis. Nüüd kui ma tahan hakata ka siia looma uusi sektsioone, kategooriaid, jooniseid, siis ma teen seda sellel peatasemel. Näiteks minu esimene projekt teen siin parema klõpsu ja võtan New Subset. See on siis kategooria ja ütlen näiteks, et tegemist on üldine. Create Folder Hierarchy. Panen siin Yesi peale jällegi ja seejärel ma saan määratleda, milliseid lehemalle või lehemalli faile kasutatakse, kui ma soovin nüüd mingisse gruppi uut luua. Paneme selle paika, see on Sheet Creation Template ja seejärel okei. Nüüd ma näen, et mul on siin sektsioon üldine. Kuna ma valisin, et ma tahan, et see kataloog luuakse ka mul ka siis reaalselt kõva kettele, siis ma näen tõepoolest, et siin projekti keskkonnas on kataloog nimega üldine. Teeme ühe veel, parem klõps ja New Subset ja panen näiteks nüüd nimetuse arhitektuur. Jällegi ütlen, et panen Yesi peale. Mõnel juhul ma ei pruugi tahta seda kataloogi sinna lisada. Selles mõttes ongi valik yes või no. Ja seejärel okei. Ja nüüd on ka arhitektuur. Vaatan jällegi Windows Exploreris on arhitektuur, on. Ja nüüd järgmine etapp on juba hakata siia alla jooniseid looma. Selleks ma pean aga defineerima, et millistel lehemallidel, ehk siis millistel layouti mallidel, kas see layout on näiteks A3 või A2 või et millistel see uus leht põhineb. Seda ma saan kontrollida ja valida ja muuta siin minu esimene projekt, eks peatasemel vaatan propertist. Ja mis ma siin näen? Ma näen siin sektsiooni Sheet Creation Template ja see on täiesti tühi. Ja kui ma klikin siin kolmel täpil, siis ma saan valida nüüd selle vastama malli enda arvutist. Me kohe vaatame ka, milline see mall välja näeb ja mis moodi tuleks see siis defineerida. Jällegi asi, mis tuleb eelnevalt paika panna, kui seda firmas eelnevalt ei eksisteeri. Ja tegemist on DVT laiendiga, AutoCAD-i malljoonisega. Võtan selle siin enda arvuti kataloogist, kus ta mul asub. Võtan näiteks Layout Light, sellise nimetusega, Open. Ja sellest failist leitakse nüüd, et seal on kokku 10 erinevat lehemalli, ehk siis erinevad standardpaberid A0-ist A4-ni, pikali ja püsti siis, ja Landscape ja Portrait. Ja klikin seejärel OK. Parameeter Prompt for Template tähendab seda, et mul võimaldatakse uue joonise tekitamisel see mall joonis ümber valida. Nii et näiteks mõne joonise puhul võibolla ma soovin kasutada mitte seda nüüd valitud malli, aga võibolla mõnda muud. Hetkel ma seda teha ei taha, panen no peale, seejärel okei. Kuna ma muutsin mingid parameetrid siin kõige peamisel tasemel, siis võimaldatakse mul rakendada need muudatused ka alamstruktuurile, ehk siis see üldine ja arhitektuur. Ütlen, et apply changes to nested subset. Teisi sõnu, need alamstruktuurid, näiteks see üldine ja properties, võib omada mingit teissugust lehemalli, sheet creation template. Näiteks üldine struktuur, ma kasutan seda selleks, et seal kuvada sisukorra lehti või mingid legendide lehti. Ja need lehed on mul üldjuhul näiteks A4. Ja selleks ma saan valida selle standardse formaadi siin juba välja, et ei ole mitte A0, aga on näiteks A4 Portrait, panen OK ja Prompt for Template jääb siin no peale.
seejärel okei. Okay. Nüüd kontrollin siin arhitektuuri poolt, võtan properties, siis siin ma tahan valida. Vaikimisi kasutatakse hetkel siin A0 landscape'i, aga ütlen yes'i peale, et ma tahan võimalusel valida, kas ma loon nüüd uue A0 lehe või näiteks A4 lehe. Okei, okay. Nüüd kuna struktuur on meil paigas, siis järgmine samm on see, et ma hakkan siia alla koondama nüüd uusi lehti. Võtan näiteks siis siin parem klõps, üldine ja new sheet. Ma saan panna selle lehele kohe numbri, üldjul vaikimisi seda ei soovitaks, et panen ainult pealkirja. Ja oletame, et ma teen kõigepealt valmis siia sisukord ja seejärel okei. Okay. Luuakse mulle siia üks uus rida, sisukord. Kui ma vaatan Windows Explorerit, siis ma näen, et üldine sektsioonis on sisukord.tvg. Nii et see nimetus, mis on siin pantud, on sama ka faili nimeliselt. Nii et seda võiksin siis arvestada. Kui ma nüüd teen selle topeltklõpsu, siis avatakse see joonise aknas ja ma näen, et mul on siin kirjanurk koheselt olemas, sellel A4 lehel. No sisukorra lehel ma seda kirjanurka tõenäoliselt ei vaja, nii et ma kustutan selle siit ära. Hetkel siin on ka lisainfo, millest me räägime natukse hiljem. Ja seejärel saan luua siia näiteks sisukorra tabeli. See sisukorra tabel hakkab nüüd kuvama mul infot, mis on mul siin selles projektis. Sisukorra tabeli ma saan luua, kui ma teen siin minu esimene projekt parem klõps. Ja ütlen insert sheet list table. Seejärel saan nüüd märkida ära, millise kujuga see tabel hakkab olema. Näiteks, et ta sisaldab veerge sheet number, sheet title ja ma ei hakkagi rohkem siia hetkel lisama. Pärast poole vaatame teissugust näidet. Subsets and sheets. Näitan ära, milliseid alamkategooriaid ta pidevalt kontrollib, kas sinna on loodud uusi lehti, kas selle parameetrid on muutunud. Ja seejärel okei. Okay. Ja lisan sellise lihtsa tabeli nüüd enda A4 lehele. See on minu sisukord. Seda stiilis on kõik muuta, mis on teksti font ja nii edasi. Tegemist on tabeli omadusega ja tabeli mõistet me oleme siis vaadanud ka eelnevates videotes. Nii et kui sa selle kohta soovid rohkem infot, siis vaata eelnevaid videoid. Aga selle pluss on see, et see tabel hakkab nüüd siis enda sisu muutma. Et kui ma näiteks võtan siin arhitektuur ja teen siia alla nüüd new sheet ja siin ma saan valida siis, kuna ma panin sätte, et ma soovin ümber valida malli ja näiteks A2 landscape, okei, okay. Panen siia näiteks esimese korruse plaan, okei, okay. Luuakse siis uus leht siia, sektsiooni, teen nüüd topeltklõpsu, jällegi on mul siin koheselt olemas sellel ka kirjanurk, ja. Ja kui ma lähen uuesti selle sisukorra lehele ja seda sisukorra tabelit nüüd uuendan, ehk siis valin tabeli, teen parema klõpsu ja ütlen siin sheet list table update, siis ma näen, et automaatselt see tabel kuvab mulle nüüd ka uue lisatud joonise sisu. Ma saan mõistagi seda tabelit siin suuremaks venitada, laiemaks venitada, et see info oleks mul nii nagu ma soovin. Mul on võimalik tabeli stiilis ära määrata ka, et mis moodi näidatakse ja kus näidatakse ja kuidas joondatakse seda infot siin sees, et näiteks soovin võibolla vasakule joondamist hoopis. Ja ma näen ka siin seda struktuuri, et siin on alamsektsioon üldine ja alamsektsioon arhitektuur. Teen veel selle muudatuse, et näiteks sisukord parem klõps ja properties ja ütlen, et sheet number on näiteks 00. Okei, okay. Uuendades jällegi seda tabelit, see info kuvatakse mul ka selles tabelis 00. Nii et selliselt on võimalik alustada täiesti tühjalt lehelt uue projekti koostamisega. Nüüd teise variandina me vaatame seda, kus me siis oleme teinud selle suure töö juba ära, ehk siis seda veel täiendanud, laiendanud uute sektsioonidega, võibolla loonud ka uue ja parema sisukorra. Ja seejärel tuleb uus projekt sisse, me tahame seda sama sisu kategooriate lõike siis jällegi kasutada.